martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluan nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiai di tikion. Asima roham dihami, todimima na mangarajai ati-ati do pikiran nami be. Asa takasu tangiho kami, jala takasu atu sihami, hatam na badiai. Amin. Horas madihita sude, selamat hari Natal madihita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita di pesta Natal na paduahon sadarion, ima na tarsurat di buku Heber bidusada, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 4. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Di papatar debata dirina marhite anaki. Jot-jot jalaragam na jolo pabahen ni debata mamakulingi akka amai marhite-hite akka panurirangi. Alai di akka ari na parpudion, dipakulingi dohita marhite sian anaki. Ibana do dipabakit gabe sitean parluhutani. Jala marhite ibana do ditoppa akka hasiangani. Silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana. Jala diusung do parluhutani marhite-hite hatana na marhagogo oni. Jala dung dipatupa ibana hayason sianak kadosa, hudul do ibana tu siamun ni hatongamon na digijangi. Songon surung ni goarna na tinean nai, na mangatasi akka suru-suruan, songonido surung ni hasangaponna martibakon nasida. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, adong masada keluarga marboru sasada. Ala holan sasadai do tubuna, sai di paololoy na torasna do ibana. Ujungna gabe manja, dang diparsangapi benatorasna. Dangolo madok, bapa manang oma tunatorasna. Alani molo dibege, manang dibereng amatai, anak manang boru nidongan na madok bapa tunatorasna, lungur rohana ubege. Lamar sigorgor sihol ni rohana ubege hata bapa sian boru si sada-sada nai. Hurian itu hata ditiki marmeam-meam boru nai diporlak dipudi ni jabuna dituhoramat taima uluk jadi-jadian. Ditipalhon jonok tu labung ni boru nai. Tarsonggok maburunai ala diida uluk jadi-jadiani di labung pakna. Diripui uluk situtu. Mangangguk maburunai madok. Bapa, tolong, ulo. Ubegei marika maamatai. Dihaul burunai, huhut didok. Ro maho burukku. Las rohani amatai ala ido pehea di bege di dok burunai bapa tu ibana. Huria nahina holongan ni Tuhata. Tudos tu sima si hol ni rohani debata marado pojolma. Asa tadok amang tu ibana. Asa mulak kita maramahon ibana. Masihol debata jonok hita tu ibana.
ala ni hari buron na di portibion, lupa hita na sohasuhatan holong ni rohani debata. Ima amatai tu hita. Ala tahilala gogodo hita, sai tapaholang sian ibana. Lupa hita na sai tarpaima debata asa tapajonok tu ibana. Ala tahilala torop dongata di portibion, lupa hita marsaur dohot ibana debata na burjui. Domutusido na pinasaha ni turpuk jamitata sadarion. Marhite tema pesta natal na padua honon, Yesus do silam hasangapon ni debata. Atong adong ma nama carikot tolu si parsia jarata gabe mutiha nama cai arga si pahusor-husorota di rohata. Na perjolo Yesus do silam hasangapon ni debata nang pepardosa hita. Buasa ro debata mamakulingi jolma. Ala nunga madau hita sian ibana. Mangihuton panura ni si surat Heberon, maragam di bahit debata dalanna patuduhok kolong ni rohana tu jolma. Nang pe sai holan na mangarsahi debata pabahinan ni jolma. Dang masohot ibana manungguli, paingoton, dohot majou jolma asamulak tu ibana. Sipatado marhite muruk dalan ni debata majou jolma. Alai jumo do marhite asini rohana. Alani nang pesongoni dang ditangi hon jolma jou nai. Gariada ditulak suruan ni debata. Adong na dipasiak-siak, adong na dibunuh jala dileai. Deba sia suruan nai ditulak, dilele, dileai, jala dipasiak-siak. Disuruh akka suruan nai laho paingoto jolma asal unang mati jolma hinorhon ni dosana. Aidang lomoro hani debata marnida hamatian ni jolma nahi na holongan nai. Disuruh akka suruanna aladang lomoro hani Jahoba mida hamatian ni jolma pardosa. Takas doi didok Jahoba. Tung tagamon lomo ni rohama au mida hamatian ni parjahati ninna Tuhan Jahoba. Data gonan nian molumuba rohana isiad dalanna akka nasailaon asa mangulu ibana. Boy tajaha di Hesekiel 10 ayat 20. Huria nahina holongan ni Tuhata nang pesai martakang dangolo mula jolma tu Jahoba dipakulingi Tuhanido jolma marhite anakna Yesus Kristus. Debata sadiri do anak na sinurunai mardaging jolma. Sumurung do ibana si anak kasuruan na sinuruna na jolo. Ibana do setiap perluhutani na marhuaso disadok tanoon. Jala marhite-hite ibana do ditoppa hasianganon. Silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirion na do ibana. Marhite padohani naing dohonon ni panurat surat Heberon. Debata sadiri do na tuat tu portibion marrumang jolma. Asaboy ibana marsaur jala pajupang dohot jolma pardosa laung ramuni. Buasa ro debata marrumang jolma tu portibion ay moloro ibana di bagasar rumah kadebataonna dang boy jolma pajupang dohot ibana nasun marmuliai. Sai nama tedo jolma molo pajupang dohot bohini debata.
Huria na hinakolongan ni Tuhatta, disuruh debata anak na Yesus Kristus mamakulingi jolma, laho papatarhon, balgani holong na di jolma, dohot paluahot jolma, sian hamatian. Ganu pajupak kita dohot dongata di hari Natalon, say tadok do, selamat Natal. Hala Inggris madok, Merry Christmas. Merry lapatanna gembira. Gembira di hari Natal. Hape halak Indonesia madok selamat Natal. Bahasa tadok selamat Natal. Bahasa dang tadok Merry Christmas. Gudang do ucapan selamat memakai hata selamat di hata Indonesia. Mangihutton kamus besar bahasa Indonesia, selamat jalan lapatanna, selamat di perjalanan. Selamat malam lapatanna, mudah-mudahan selamat malam ini. Selamat ulang tahun lapatanna, mudah-mudahan selamat menjalani hidup berikutnya. Alai molotadok selamat Natal dan namar lapatani, mudah-mudahan selamat merayakan Natal. Atong ahado lapatan ni selamat Natal. Kamus besar bahasa Indonesia mabahin pangatusian na asing taringot tuhata selamat Natal. Selamat lapatanna terhindar dari bahaya. Tudosanna sisimin nyaris tewas karena tertabrak mobil. Ia luput dari celaka. Dungi didokma mameritahoni simin selamat dari bahaya maut. Tudos tusi dojolma alani dosa. Au soro Yesus matehiam mahita. Ala tubuh Yesus malua hita siak kamatean saliling-lilingna. Ido alana tadok selamat Natal. Tadok selamat Natal ala matehian mahita di bagasa dosa. Selamat tita ala balgani holong ni debata tu hita. Disuruh dipakulingi hita marhite Yesus asa mula mangulu hita. Alani i molotadok selamat Natal namar lapatan doi ala holong ni Yesus malua hita siak kamatean. Alani i hita pe masih haholongan ma. Huria na hinaholongan ni Tuhatta parsiajaran na pedua homma. Yesus do silam hasangapon ni debata ala ni holong na dihita. Las rohata marningot ta tutubu ni Yesus ala marhitei taboto balga ni holong na di jolma pardusa. Marhite hatu tubuh nahi taboto dada ala hati gorata ubahid dihaholongi hita. Disuruh Yesus lahu payasok kita siad dosa imana dia tului. Sasitong na ikokona uhum do hita ala balgani dosata. Hape ala ni holong na dihita disuruh anak na payasok kita siad dosata. Marhite na olohi ibana manggati hok kita manaun uhum ala dosai. Dada ala adong tabahit tutuhatai ubahid dihaholongi jala dipalua hita. Dada ala hai diriota ubahid dipaubah jongjongata siyana si buraan si uhuman gabi jolma natigor. Ala holong ni tuhataido ubahid dipalua hita. Dada ala hadirion ni jolma. Hasomalan ni portibi siarat paubah status ni sada halak marujahan manang mamereng tu pabahenanna. Say na dumenggad do di pajolo. Asing sianido Tuhani. Ditiki mangalehei halak Kristed doi si Paulus di jo gabe apostelna. Sia status si pasidingon ni jolma di jo Tuhani sisianna nasa 12. Dipaias dipalua Tuhani hita siad dosata dada ala tabain na denggan. Dipalua hita dada ala haburjuota tu ibana. Ala asini rohana do tolong na do. Di sahapot tu hita haluauni marhite padidion na badia do hotodi parbadia. Huria na hinakolongan ni Tuhata. Molotabai penadenggan tu ibana
Dada tabungata manang deposito mangalap pahalay siya ni bana. Parbue ni hamaulia teot ni rohatta doi tu haluaw na tajaloy. Tabahin na dinggan hala utang tadoi. Marhitei diigil siya kita manada hajong-jongata sia-sian di jolo ni debata. Molo adong pe hasurungatta si lehon-lehon na sabing doi dada ala haboyota tudos do ngolut taon songon napuran ikot dipajakit do napurani asadinggan tubuh jala mangolu songoni ma naporsiai ikon majakit kita tuasi ni rohani debata asadinggan mangolu jala marparbue ido ubah didok hata ni bukede nomor 120 ayat tolu ope holan asini roha si pangasahonot toni si pujioku du Jehoba dung ro na pamanat toni uduk huhut las rohaki mamuji asi rohai mamuji asi rohai makilalakon balgani holong ni rohana hita tama hita songon parroha sian purbai marsoba tutuhani di bagasan haserepon nasangap do parroha siap purbai hape dong pajupang doho Jesus di paserep do rohana manobba Jesus poso-posoi haserepon ni rohaido parbue ni nama kalason hatu tubuh ni Jesus dipalua hita so ala pabahenan na denggan tu ibana. Huria na hinakolongan ni Tuhata parsiajaran na patuluhom ma. Jesus do sila pasangapon ni debata asa dapotan hanguluak kita. Dakola dipaias sita siat dosata. Manang disesa dosata. Dakola dipalua alai dijakok kita mulak gabe anakna jala dilehot tu hita hak parna punaun songon anakna. Status anak disada keluarga mangalehon hak pewaris di arta sitianon ni keluarga. Songoni mahita di harajaon ni Tuhani. Marhite hatu tubuh ni Jesus di paulak status ha anak otta di debata. Ala anak nahita di pasahat tu hita hanguluan saliling nililingna. Ido na umarga si jalo otta nagabe parbue ni holongna. Akup ni hajong-jongat tagabe anak dilehot do tuhita hanguluan saonari dohot sogot. Songon anak kita diigil siak kita panguluion dohot parangena denggan. Parangena denggan ido hataridaan ni panguluyota songon anakna. Molo denggap parangeni anakna las rohani natoras. Molo so denggap parangena marsa manatoras. Tudos tusido debata molo so denggan parangeta terhirim marsa madebata marnidahita molo denggan parangeta marsangap ma ibana di portibion ala ta uloi ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhata hanguluan ido artana umarga di jolma. Ro Jesus tu portibion mabuak kanguluan dakolak kanguluan saunari dohot do hanguluan nama noktongi tardok holong rohani sadahalak tu hita molo disariho ngulutta molo diurupi hita di ngulutta lubi sianido Jesus dakolak kanguluan saunari di lehon dohot do nang hanguluan nama noktong dang tarleo portibion hanguluan nama noktongi molo adong pedongata nabuai mangaleo karejo tu hita molo dijope hita gabe PNS adong do batasna umur 50 tahun no ngapesiun sude pangurupi na di portibion holam mangaleo kangulua saunari do hape Jesus dakolap kangulua saunari di lehon do hanguluan na manoktong boy do mago arta tiatianani molo so diramoti songoni do nak kita songon anak ni debata boy do luangak kita di hanguluan na manoktongi molo so ta ramoton di bagasak kaporsiaon mangolu hita molo taului ibana
jala panguluyot daido patauho kita mangaramoton arta site anone. Huria na hinakolongan ni Tuhata. Pesta Natalon paingotok kita asa tatiru Jesusi si lehon ngulutai. Ala persaingan hidup di ela zaman odo hita manopol dalan ningulu tudongan. Dakolam manopol do mangabat dongan. Mengulu marhite nama baik tindakan kekerasan doho pembunuhan. Roh Yesus tu portibion laho paposon rohani akan naganggu asa mangulu di bagasa pos ni roha. Roh Yesus tu portibion mabuang ngolu na madele tu pakirimon. Roh ibana tu portibion paingotok kita nasoholan ngolu saonari sihirimota doho do ngolu nama noktongi. Tu pakirimon nasongonido hita dibuat Tuhata. Somalna molota pangido pangurupion tu LBH doho tu LSM doho lembaga penolong na di portibion mangurupi hita masalah nata adupi di pangido do imbala jasa. Molota pangido saran ni konsultan, nasehat ni konselor, sadinggan parnguluota ikolehonota do upana. Songonido rumang ni penyelamat, pejuang ni portibion, sai makirim upah imbalan dohot reputasi. HP Yesus dang dihirim siak kita balas jasa. Holan na mga lehod do ibada tuhita. Na dipangido siya kita ima panguluyon dohot hapor seyaon di ibana. Selamat hari Natal ma dihita. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madihoja hoba de bata nami naung papatar hokatam na bediai tutonga-tonga nami. Suaton bagasa tam na bediai turuhan nami. Sama noktok kami porsea jalan marpos ni roha holat tuho. Asi maroham Tuhan. Tangihop pangiduan nami on alani Kristus Yesus Tuhan nami. Amen.